と融合させてあげる。Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!あなたの全てを大地と融合させてあげる。逃げてもますます弱くなるだけよ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。この私が世界を変えてみせる。あなたの全てを大地と融合させてあげる。私ってば天才だね。はあ、あなたの全てを大地と融合させてあげる。お父様、この無能な敵たちを見てよ。はあ、この私が世界を変えてみせる。逃げてもますます弱くなるだけよ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が変えてみせる。あなたの全てを大地と融合させてあげる。強い風を感じてみよう。あ
あなたの全てを大地と融合させてあげる。私ってば天才だね。 Initiate retreat. はあ An enemy has been slain. あなたの全てを大地と融合させてあげる。特別なご褒美。 Request backup. この私が世界を変えてみせる。 An enemy あな has たの been 全てを slain. 大地と融合させてあげる。この無能な敵たちを見てよ。 Initiate retreat. Our turret has been destroyed. はあ You have slain an あな enemy. たの全てを大地と融合させてあげる。分されるこの局面、私が変えてみせるよ。 Initiate retreat. Turtle resurrecting soon. An enemy has あな been たの slain. 全てを大地と融合させてあげる。ますます弱くなるだけに。 Launch attack. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. An ally has あ slain なたの the 全て turtle. を大地と融合させてあげる。ダメージは君への特別なご褒美よ。 は Request backup. あ、あなたの全てを大地と融合させてあげる。 You have slain an enemy. Kill. 私ってばあなたの全てを大地と融合させてあげる。 Killing launch attack. Maniac. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. あなたの全てを大地と融合させてあげる。お父様、この無能な敵たちを見てよ。 Request backup. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. は An ally has been slain. あなたの全てを大地と融合させてあげる。 Killing spree. Monster kill. Initiate retreat. 逃げてもますます弱くなるだけよ。はあ Turtle resurrecting soon. Request backup. ダメージは君への特別なご褒美よ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、は Mega kill. Request backup. あなたの全てを大地と融合させてあげる。逃げては Shut down. あなたの全てを大地と融合させてあげる。この私が世界を変えてみせる。
なたの全てを大地と融合させてあげる。この無能な敵たちを見てよ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。この大地にあなたの全てを大地と融合させてあげる。ますます弱くなるだけよ。 Your team destroyed the turret. あなたの全てを大地と融合させてあげる。魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が変えてみせるよ。Initiate retreat. あなたの全てを大地と融合させてあげる。君への特別なご褒美よ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。お父様、この無能な敵たちを見てよ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。逃げてますます弱くなるだけよ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。世界を変えてみせる。はあ、 Your team destroyed the turret. Legendary. あなたの全てを大地と融合させてあげる。 Double kill. Triple kill. Wiped out. あなたの全てを大地と融合させてあげる。天才だね。 Your team destroyed the turret.